Wakuluman ya. Hah? Ya Allah masyayikhina ma'alimina wa syatidina wal muslimina wal muslimat wal mu'mina la khaya minhum wal aman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man saben-saben wong bighairi ilmin dengan tanpa ilmu iku ya'malu ngamal sapa ya siman iku amalu te pira-pira ngamale man iku mardudatun mboten ditampa nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Latuk balu tegese iku mardudatun den tolak apa ya amal, latuk balu tegese ora den tampa apa ngamal. Wa yadullu lan nuduhaken ngala hadzal murad ing atase kilah perkara kang den karepaken apa kalu dawe Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadlul alim utawi utamane wong alim alal abid ing atase utamane wong kang ahli ibadah iku kafadli kaya utamane ingsun ala adnakum ing atase luweh andhap-andhape sira kabeh. Fasyabaha mongko nyerupaken sapa Nabi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadlul alim ing utamane wong alim bi fadlihi kelawan utamane alim wa fadla lan ngutamaken sapa Gusti Nabi al-abida ing wong kang ahli ngibadah bi fadli adna rajulin kelawan keutamaane luweh andhap-andhape wong lanang min ashabi saking pira-pira sahabat Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala syakalan ora ana mamang iku mujud apa anna nabiyya temen Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan pira-pira sahabat Gusti Nabi iku mutasifuna kang persifatan kabeh bil ilmi kelawan ilmu wal amali lan ngamal. Walakinin nabiyyu tapi nate Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduhum gustine ashab wa akmaluhum lan luweh sempurnane ashab apane ilman saking arah ngilmune wa amalan lan amale wa aqlan lan akale wa wairu zalika lan saliyane mengkono kabeh wa zalika ta samudayane mengkono fadlul alim alal abid ka fadli niku dawuh iku yastalzimu amrih netepaken apa anal murada yang temen sedene perkara kang den karepaken bil alim iklan wong kang alim al abid iku al abid ahli ibadah ngalim tur ahli ibadah wal muradu kang den karepaken bil abid kelawan wong kang ahli ibadah iku al alim wong alim. Walakinil istighal walakin istighalul awal tetapi tawi ketungkule wong kang pertama bil ilmin kelan ilmu iku aksar luwakeh min istighalisani tenimbang saking ketungkule kang kaping pindho kelawan ilmu wastighalusani utawi ketungkul kang kaping pindho bil ibadah iku aksar luwakeh min istighalil awal saking ketungkul kang pertama biya kelawan pihak kelawan ibadah wa yastalzimulan amrih katetepan opo anna bainal alim temen setuning dalam antarane wong alim wal abid
lan wong ahli ibadah tafawutan ono perbedaan kasiron kang akeh fil fadli ing dalam keutamaan katafawuti kaitane beda-beda bainan nabi ing dalam antarane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adna rajulun lan luwe andap-andape wong lanang minas sahabi saking pira-pira sahabat Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa dzalika mengkono at-tafawut iku li annal alim makrona temestune wong alim iku naf'uhu ta kemangfaatene wong alim iku muta'addin kang brentek wal abidu ta wong kang ahli ibadah iku naf'uhu ta kemangfaatene al abid iku qasirun kang kacendhek ala nafsi ngatasé awak dhewe ne abid wal muta'addi ta perkara kang brentek iku afdalun luweh utama minal qasir tenimbang saking wong kang kacendhek. Nah ini nerangnya masih hubungan masih dengan kemarin, masih menjelaskan tentang keutamaan ilmu, khususnya wong sing ngalim tenanan. Wong alim wis ora iso diomong lah pokoknya. Segala rutinitas aktivitas baik dinian dari sudut agama wa dunyawiyan dari sudut duniawinya wa ukhrawiyan dari sudut ukhrawinya pancen wong alim kuwi wis ketata kabeh. Pasti ilmunya mendatangkan menuntun dirinya. Soalnya nang dunia iki ora ana sing luwih mulia ketimbang ilmu. Gusti Allah Subhanahu wa taala wa jalla jalaluh wa Gusti Allah kuwi nurunaken nang dunya nang kitab Minhajul Abidin. Innama khuliqatid dunya, dunia itu diciptakan li amroin karena dua perkara. Al awal, yang pertama itu lil ilmi, wasani lil ibadah. Seandainya nggak ada dua ini nang dunia, di dunia ini nggak ada ilmu dan ibadah, kehampaan meresapi di dunia ini. Nang dunia ini hampa. Orang anak ilmu otomatis uang bodoh kabeh. Perkembangan zaman nggak bisa bangun, masih primitif kita. Bisa bangun kayak ini kan butuh arsitek ya, butuh arsitek, bangunannya bagus, tingkat, butuh semen ini aku tuh diproduksi. Lah diproduksi ini harus punya ilmu umum, punya ilmu dunia. Nah, ini kan ilmu ini. Kalau nggak ada ilmu, mati kabeh. Kita masih seperti di zaman batu. Dan juga seandainya tanpa adanya ibadah, ateis kita tidak beragama, tatanannya kacau ya, kayak suku primitif akhirnya kehidupan manusia. Lah Nabi itu diutus salah satunya untuk memadanikan, istilahnya at-tamadun. Madinah itu diambil dari kata tamadun. Kita itu supaya moderat, wasatiyah fiddin wa dunya wal ukhra. Mulane tamadun itu adalah beradab. Yang kita beradab, bangsa ya beradab, orang ya beradab. Maka dari itulah diciptakan al-ilmu wal ibadah. Kalau nggak ada dua-dua ini, dewek masih uripe nang alas-alas. Mulane seandainya sudah seperti ini, luar biasa. Ini wilayah cakupan dari dawuh Gusti Nabi, keutamaan orang alim melebihi orang ibadah itu seperti keutamaan saya dibanding para sahabat saya. Ini saya kira tidak hanya
khusus dalam babakan agama, tapi umum dalam segala lini yang di situ ada ilmunya. Wong ilmune akeh, ilmu umumnya akeh, dia direktur atau manajer, tanda tangan sedela ngungkuli kerjane sewulane atau setahune buruh bangunan. Karena sing dipermainkan, yang dijalankan dia itu bukan okol tapi akal. Nek wong gor ngaru okol tok, ya akhirnya keselenjaban jero tok. Iki al-aqlu ini ya. Mulane kalau kita tidak di dunia ini nggak ada ibadah, maksud ibadah ini kita beragama, penyembahan kepada, meyakini kepada Tuhan yang Maha Esa. Ini ya agama ini akhirnya, dunia ini ya akhirnya hampa bener. Seandainya pun ada, hampa. Jadi kehidupan ini masih kanibal nih, seperti di hutan belantara. Kayak kehidupan kita itu seperti binatang kalau nggak ada ilmu dan ibadah. Siapa yang kuat, dia yang menang. Macan kuat, wis ngantem siapa baik. Ijang dimakan, kerbau dimakan, zebra dimakan. Bahkan kalau ada yang lebih kuat daripada singa atau daripada macan, macan juga bisa dimakan. Nah, ini kalau nggak ada ilmu dan ibadah. Lah alhamdulillah ini Allah itu karomna bani Adam, memuliakan kita. Takrimnya Allah itu memuliakan kepada kita. Kalau menurut ba'dus fuqaha, istilah takrim memuliakan itu penguburannya dibedakan dengan kambing. Di situ nganggo dikafani, disolati, didoakan, dimandikan. Kalau kambing nggak perlu. Bahkan kalau sudah mati dia najis. Lah pemuliaannya ini loh, manusia walaupun mati bangkainya ini tidak najis. Bangkai kan kuluhan najis, semuanya najis kejaba ilal adami, kecuali anak Adam, manusia, spesies manusia itu enggak najis. Ini karena bentuk rasa takrim, muliaan ini Allah marang dewek. Itu satu. Yang kedua, Allah itu memuliakan, walaqad karramna bani Adam, memuliakannya dewek marang manusia ini dibedakan dengan hewan. Akhirnya Allah memuliakan kita dengan ilmu. Akhirnya wong bisa berpikir. Sehebat-hebatnya orang hutan itu nggak bisa bikin rumah bangunan tertinggi di dunia. Karena nggak dimodali ilmu nih Gusti Allah. Walaupun kadang-kadang ada yang berpendapat orang hutan dimodali kecerdasan. Nyatanya iso petan-petan. Orang hutan iso petan-petan. Kadang bisa dikongkon-kon ngemet kelapa kayak lutung kayak. Lutung dikongkon ngemet kelapa. Tapi nggak dibekali ilmu nih Gusti Allah. Saking pentingnya ilmu ini loh. Sehingga wa'allama Adam al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikah faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul ghuyub. Sekali bermalaikat dicek debat karo menungsa karo Adam, enggak bisa, karena malaikat itu enggak dimodali akal, enggak dimodali ilmu. Lah Adam ini manusia ini dibekali Gusti Allah karo ilmu, akhirnya bisa mengalahkan malaikat. Tapi juga harus hati-hati, walaupun sudah mulianya ilmu seperti itu, kadang-kadang orang punya ilmu ini juga bisa mendatangkan
malapetaka bagi orang tersebut. Jadi wong duwe ilmu ki kadang-kadang wong duwe ilmu itu bisa mengangkat derajatnya, bisa juga menghancurkan derajatnya. Akhirnya dia percayane karo ilmu bukan karo Gusti Allah. Ini repot. Ilmuwan-ilmuwan yang muqaddam itu ilmunya, bukan Allahnya. Maka dari itu kan perlu sain itu harus, apabila sain ilmu pengetahuan itu tanpa adanya agama itu buta. Ilmu pengetahuan sain tanpa ilmu agama itu buta. Maksudnya orang bisa menciptakan pesawat terbang, Facebook bisa menciptakan mobil, motor, seperti 2020 ini sing begitu luar biasa nih. Ini gimana ya ngomong nih, kalau enggak didasari dengan agama, ilmu pengetahuan ini buta. Ini buta. Akhirnya senabrak-nabraknya akhirnya tidak mempercayai adanya Tuhan, akhirnya ateis. Wakadzalika seperti halnya juga seperti di atas tadi, agama tanpa ilmu ini lumpuh. Sain ya, yang pertama tadi adalah sain tanpa agama itu buta. Agama tanpa ilmu itu lumpuh. Kita beragama tapi sekarepe dewek, orang ngerti cara beragama yang benar, tidak menggunakan ilmu. Beragama tapi tidak menggunakan sains, tidak menggunakan ilmu, ini lumpuh, nggak bisa bergerak kemana-mana. Akhirnya rame kayak ketika demo berjilid-jilid ini, sholat nang kereta api. Wah ini gegeli, wah ini kan mengajinya orang benar rampung, akhirnya orang ngerti cara sholat hurmatil waktu. Lainnya. Jadi agama itu kalau tidak pakai ilmu lumpuh. Sains kalau nggak pakai agama buta. Jadi saling membutuhkan, agama yang membutuhkan ilmu, ilmu yang membutuhkan agama. Akeh sih wong sing dulunya beragama kuat, setelah mendalami sains pengetahuan akhirnya agamanya luntur. Orang mendalami falsafat, ilmu falsafat, akhirnya sing mau rajin sembayang jadi mendalami falsafat, jadi orang gelem sembayang karena alasannya ilmunya sudah tinggi. Lah inilah sing diwanti-wanti nang Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Nabi meminta penjagaan, ini a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, saya meminta kepada engkau dari ilmu, saya minta dijaga dari engkau dari ilmu la yanfa, yang tidak bermanfaat. Ilmu ki akeh, sing manfaat sedikit, yang enggak manfaat akeh. Lah ini mulane nazuman kemarin, wahtaronnal afdola, pilihlah ilmu sing nengkono lebih utama, lebih anfa kepada kita, kepada orang lain. Ketika sudah tahu keutamaan ilmu kayak gini, maka nggak heran orang yang punya ilmu itu mulia dunia akhirat. Itu pasti. Bismillahirrahmanirrahim. 61 siiran bawah sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ilaha wa ahla kulli samaihi wal arda hatal hutama namlil fala kullu yusalli ya habib ala alladhi qad alimal khairal inasu muhassala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
temen innal ilaha temen setuhune pangeran wa ahlakum samaihi lan penduduke saben-saben langite penduduke sekabehane langite ilah wal ardolan penduduk bumi penduduk langit Allah dan penduduk langitnya wal ardu dan penduduk bumi hatal hud sehingga iwak Allah ma'anam lil falati asline sertane semut kang ana pelataran atau ora-ora iku kulun uta saben-saben suwiji-wiji iku yusolli nyuwunaken rahmat takzim sapa kul iku yusolli nyuwunaken rahmat takzim sapa ya si kul masya Allah. Allah memberikan rahmat kepada wong sing golek ilmu, orang yang pencari ilmu. Iki ora goro ilmu ukhrawi tok lah nggih. Seluruh ilmu sing nang kono untuk keberlangsungan kehidupan di dunia. Penduduk langit juga memintakan ampun, penduduk bumi juga memintakan ampun. Iki keramat ilmu kayak gini. Ya Habibah, hei kekasih, ala lazi ngatasi perkara qad alima kang teman-teman ngerti sapa allazi apa allazi al khaira ing kebagusan al illa nasun ing menungso wa muhassala lan ingkang wa muhassila lan ingkang ngasilaken. Bismillahirrahmanirrahim. Hadzanil bait utawi kilah bait loro iqhu muktabasani dan ambil karone min qaulin nabi saking dawuh Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum. Innallaha teman setuhune Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Allah wa ahla samawat lan penduduk langit wal aradin lan pira-pira penduduk bumi hatta namlata sehingga semut fi hijriya ing dalam lenge namlah wa hatal khud lan sehingga iwak lah fil bahri ing dalam segara iku la yusalluna nyekti nyuwunaken rahmat ta'zim sapa iku la yusalluna nyekti paring rahmat ta'zim sapa Allah lan nyuwunaken rahmat sapa malaikat lan ahlu samawat nek maknane komplit ala muallimin nas ing atase wong kang mulang menungso al khaira ing kebagusan. Wah masyaallah. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya dan penduduk langit dan bumi bahkan semut seekor semut di nenglenge memintakan ampun marang siapa wong sing mulang kebagusan. Wah keren. Jadi mulang bocah TPK kayak didongakne malaikat menang-menang katanya remeh ya Allah mulang apa jadi dosen TPK wih meneng-meneng gue ya Allah fadilah gede ora terima gur digaji tok mana gaji siapa sing dongakne langsung Allah tinggal kita yakini saja kita mantep ini dawuh ini rawahu riwayataken yang hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qalu da'i Gusti Nabi rupane ala adnakum iku al mukhatab utekang dan omongi biklawan qauluhu iku as-sahabah ya sahabat tafsiran pertama khitabe kafadli ala adnakum ya fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Adnakum itu siapa? Kumnya itu kembalinya siapa? Mukhatabnya siapa? Satu sahabat, dua au jami al ummah atau seluruhnya umat. Wahwa utai qauluh iku fi ku tetep ing dalam qauluh iku tamamul madhi utawi sempurnane ngalem lil alim
marang wong alim kama kadene keterangan takut jama kang wis dadi dingin apa mah. Wa qalu tadai Mbah Musana rupane innallaha wa malaikatah ila akhir jumlatun musta'nafah. Atanakaan nekani sapa Yai Musannaf pihak lawan jumlatun musta'nafah jumlah yang untuk permulaan musta'nifah libayani innallaha niki libayani fadlil alim krana njelasaken kautamane wong alim. Wa qalu tadai Mbah Musannaf rupane la yusalluna fi iku taglibul aqil ngaprahaken utawa ngalahaken wong kang berakal ngala ghairi ngatasé saliyane al aqil khaisu atas sekirane nekani sapa Mbah Musannaf bidamiril anqala kelawan nganggo dhamir al anqala wa huwa tawi khaisu ata iku al wawu wal muradu tekan ten karemaken minas salat iku al qadru kira-kira al mustarakan den sekodaken kullu yusallin wa huwa tawi al qadru al mustarak iku al atfu ataf wa yufassiru lan den tafsir apa ataf bin nisbati kelawan nisbataken lillah birrahmah. Kalau Allah itu memintakan ampun, Allah itu memberi rahmat. Wa bin nisbah lil malaikat dibangsakan marang malaikat bil istighfar kelawan memintakan ampun. Wa bin nisbat lan kelan dan nisbataken li ghairihi marang liyane malaikat iku bidunga kama katene keterangan ikhtarokan milik ing Mas Ibnu Hisam fi Mughni ing dalam kitab Mughnine Ibnu Hisam. Nah, iki kasusnya sami karo innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini yang perlu. Aku sering juga mendengar innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, bahwa sesungguhnya Allah beserta malaikatnya dan innallaha yusallun, Allah dan malaikatnya memintakan rahmat ta'zim, memintakan atau bersolawat kepada Nabi. Ini salah kaprah. Bahkan wis ustad nang TV kadang yang dalile kayak ngono. Lah ini fatal banget. Padahal Allah di sini kalau dinisbatkan yusallun ini adalah aitu rahmah, memberikan rahmat. Tapi kalau solawat ini dinisbatkan kepada malaikat, berarti malaikat ini memintakan ampun. Kalau solawat ini dinisbatkan kepada selainnya Allah, selain malaikat, berarti ini ad-dunga. Pendapat inilah yang dipakai oleh Imam Ibnu Hisham. Segi ustaz anyaran dalile innallaha, sesungguhnya Allah wa malaikat dan malaikatnya Allah iku yusalluna, memintakan ampun atau bersolawat kepada ala nabi, kepada nabi. Ini kan fatal. Masa Gusti Allah nyuwunaken rahmat ta'zim, lah Gusti Allah ki pangeran nyuwun nang sapa maning, berarti di atas pangeran ada pangeran. Wa fauqal ilah di atas pangeran ada kepangeran. Lah ini kan kadang dalil kayak ngono ki ora gelem mikir sing mendalam. Ini kan cara sudut pandang ilmu kalam, ilmu tauhid fatal. Ini kesalahan fatal. Penyebabnya apa? Nah, kalau orang gelem ngaji suwe ya, orang ngaji suwe, orang mondok nang ilbayan, orang ngerti dawe Ibnu Hisham. Allah memintakan, Allah memberi rahmat, malaikat memintakan ampun, penduduk bumi, penduduk langit mendoakan. Masya Allah. Nek malaikat memintakan ampun, penduduk bumi apa tadi? Mendoakan. Terhadap siapa? Wa qalu a'lamu alimin nas. Sing wong gelem mulang apapun. Mulang ilmu duniawi, mulang ilmu umum, mulang ilmu agama. Aku juga masih iskal yang ada pendidikan di Indonesia. Aku
Aku pernah baca buku, konon katanya di Indonesia itu ada sistemnya tafrik, memisahkan bainad dini wa dunyawi, baina ilmu agama dan ilmu formal, ya. Jadi sekolahnya beda-beda, ada MA, ada diniyah. Padahal semuanya ilmu itu minallah subhanahu wa ta'ala. Kok bisa seperti itu khusus di Indonesia? Padahal pada era keemasan dinasti Abbasiyah itu ilmu umum, kalau sekarang bisa dikatakan ilmu umum, itu yang menguasai orang Islam semua. Dari penemu Al-Jabar, angka 0, si Abdul Jabbar, atau fisika, atau matematik, gramatik, itu semua orang Islam. Tapi di Indonesia ini anehnya malah dipisah. Ini ilmu agama, ini ilmu formal. Aku pernah membaca buku itu. Jadi semua ini adalah propaganda dari Eropa, Belanda ini jajah dheweke marem 300 sekian tahun ya. Jadi dimanapun kalau di jajahan Belanda itu negaranya melarat. Tapi nek bekas jajahan Inggris sugih ya. Malaysia Inggris ya. Lumayan ya. Lumayan. Nah, jajan Belanda ini kere. Indonesia Belanda. Jadi sistemnya ini pembodohan massal. Jadi sing uli sekolah ini dipilih golongan priai-priai. Wong lanang, wong wadon belum boleh. Sebelum di nang Ibu Kartini kita ya. Sebelum beliau usul mengadakan ada sekolah wanita dan wes ceritanya panjang. Jadi seolah-olah jen kita dijajah kuwi ora gor dijajah ekonomi, tapi dijajah mental kita, dijajah pemahaman kita, dijajah budaya kita, dijajah kabeh dijajah. Bahkan di buku itu gini, mengapa di Indonesia kok nek wong haji ki ada gelar al-hajj, tapi nek wong sembayang ora digelar al-musalli. Wong zakat tidak bergelar al-muzaki. Kalau di Timur Tengah wong berhaji ya wis mau jenengane Abdullah ya namanya Abdullah. Tapi kalau di Indonesia berhaji langsung Haji Abdullah, al-hajj Abdullah. Seharusnya ben adil nek bar sembayang kalau orang sudah melaksanakan rukun Islam itu, kalau dalam acara-acara dumateng pangersanipun al-hajj al-musalli al-muzaki wahid. Kan gelare kan mandan anu keren. Nek berhaji tok kan wah ini ya gimana. Itu saya pernah baca buku itu termasuk dari propaganda. Perang Dunia Pertama dan Kedua itu kan isinya propaganda tok. Propaganda gimana? Bahkan kitab Izzatun Nasihin itu pernah dilarang dibacakan di pondok-pondok pesantren ketika zaman Belanda dulu. Karena kitab Izzatun Nasihin itu di situ terdapat penggerakan kemerdekaan. Mulanya di kitab Izzatun Nasihin itu ada hurriyatul bilad, kemerdekaan suatu negara, hurriyatul afkar, kemerdekaan berpikir, kebebasan berpikir, hurriyatul afrod, person-person seseorang itu harus merdeka cikal bakal ham, hurriyatul ashkhas, hurriyatul jamaah. Enggak boleh beredar. Ini bahaya. Engko nek wong-wong di dunia umum nggak diajarkan, tapi di pondok ini Syekh Al-Wulaimani nang pondok Izzatun Nasihin diajarkan ya. Mayoritas dimanapun Izzatun Nasihin karena pergerakan pemuda-pemuda ini diajarkan, walaupun biyen itu nggak boleh, tapi ya tetap delik-delik kayak.
dan pembodohan massal. Akhirnya dipisah. Ada salah satu orang Belanda sing nang kono meneliti, sing nang kono pokoknya tentang masalah sufi. Akhirnya karena notabene ini yang bawa Islam di Indonesia ini orangnya wali-wali, jalurnya ke sufi, akhirnya pemahaman Islamnya ini agak dirubah. Sing nang kono pokoknya sing mambune Islam kuat yang dinamakan Islam itu adalah yang Islam mutlak adalah orang yang beragama dan pemahamannya cuma agama. Kalau pemahaman duniawi itu bukan Islam. Akhirnya dipisah. Mulane sampai sekarang ada sekolah formal apa sekolah diniyah. Nah ini ya. Iki aslinya iki propaganda dari Belanda. Ini bahkan nyuwun sewu kadang dalam pondok yang masih nyuwun sewu masih belum membuka diri menganggap bahwa dia itu pondok itu salaf, ya itu ajaran salaf harus pokoknya harus kitab saja, yang lain nggak mau menerima. Nah ini kan repot. Nek kabeh ngikuti salaf kabeh, siapa sing jadi PLN? Siapa sing ngurubna? Siapa sing jadi tukang ngurusi mengkonter-konter gue? Ini kan membutuhkan kesinambungan dalam ilmu agama. Tapi kabeh mang wis dikersakne Gusti Allah kaya ngene anane ngono ya. SP maning. Jadi mindset gaya berpikirnya itu kita harus dirubah. Al-ilm, semuanya ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menurut Sayyid Abu Bakar Syatok, walaupun beliau itu sangat sufinya sangat kuat, akan tetapi menerima dunia luar. Ilmu itu banyak, monggo pelajari. Arab sekolah stimik, anak terserah ngana. Arab tekan PhD terserah. Arab sekursi-kursinya dipangan bangku sekolah ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi ingat, Dawe Sayyid Abu Bakar, wahtaronal afdol, pilihlah yang paling lebih utama. Gusti Nabi juga sangat cinta karo wong sing duwe ilmu. Nah itu sekilas pandang ya. Wa yu'khadhu lan dan alap yu'khadhu dan alap opo annama dzukir teman setene barang-barang dzukira kang den tuturo bisima. Iku innama huwa ang pastene tema iku iku innama huwa ang pastene utawi ma iku li ta'limi krana oleh mulange man annasa ing menungso al khaira ing kebagusan. Fala budda mongko wajib apa min zalika mengkono-mengkono khair. Qala al Imam Al-Ghazali. Yang saya kritik itu gini loh, pemahaman bocah santri, pemahaman orang agamanya yang sudah kuat menganggap dirinya paling benar sendiri. Ini yang salah. Kalau dalam sufi ini fatal. Ini al-ijab bin nafsih, membanggakan diri sendiri, sehingga munculnya takabur. Sing paling bener itu agama. Wong belajar diniyah, wong formal ora bener. Ini salah. Ujar-ujare sing duwe kunci surga rekatok apa? Wong beragama karo agamane sing mondok kenceng karo sing ora akeh sing ora. Tapi sing beragama kenceng nggak boleh menyalah-nyalahkan. Kamu harus beragama kuat gini, nggak boleh. Gusti Nabi ini diutus bukan satu golongan, bukan Gusti Nabi ini diutus orang nang Abu Hurairah tok. Gusti Nabi ora diutus nang Abu Bakar tok. Abu Bakar kan wongnya kalem, ora neka-neka, ansarane ya wahid malah ya. Tapi Gusti Nabi ini diutus juga nang Wahsy. Wahsy ini sing mateni siapa? Pamane Gusti Nabi Hamzah gitu. Gusti Nabi juga diutus nang Abi Thalib, Gusti Nabi juga diutus nang Abu Jahal, Abu Lahab. Jadi Islam ini bisa merangkul semuanya. Bukan Islam ini merangkul semua agama, bukan memukul yang lain. Ini
persoalan yang pelik. Ya intinya jangan merasa kalau sudah salaf, pondok salaf benar sendiri, ya jangan juga yang dulunya salaf dengan adanya kayak gini akhirnya memperbarui yang muhadasat modern, ya jangan. Biarkanlah yang salaf dengan kesalafannya, yang modern dengan kemodernnya. Jadi semuanya itu akhirnya berirama. Suara itu, musik itu indah itu kalau ada perpaduan antara nyuwun sewu, orang mania musik koplo ya, itu bisa via Valen, itu bisa enak didengarkan karena di situ ada perpaduan gitar, ada perpaduan seruling, ada gendang. Tapi nek gor gendang tok, ya kan ora kepenak. Ya wis anang salaf, ya monggo lah. Ada muhadasat, monggo. Modern, monggo. Tetap digarisbawahi semua itu dalam koridor fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebajikan. Ini yang saya tangkap. Qala al-Imam Al-Ghazali, wa ayyu mansibin uta indi-indine derajat yazidu kang nambahi apa mansib ala mansibi man ing atase derajate wong tastahilu kang sibuk sapa malaikatus samawat, pira-pira malaikat kang ana langit wal ard lan malaikat kang ana bumi bisolati lan nyunaken rahmat tadim ngaling atase man wa huwa taman iku mashhulun kang sibuk binafsi kelawan awak dhewe man. Imam Ghazali berkata, derajat mana lagi yang engkau perlukan dari derajat yang dimana derajat ini malaikat ini sibuk mendoakan kita. Enggak ada derajat sing nang kono malaikat ki memintakan ampun kepada seorang hamba. Hanya penuntut ilmu saja yang dimintakan ampun, bukan ahli ibadah, bukan ahli ibadah. Tapi sing disunaken malaikat kowe adalah thalibul ilmi. Masya Allah. Tapi digarisbawahi juga nang Syekh Abu Bakar Syato ini, maksudnya al-alim di sini juga al-abid. Al-alim di sini adalah al-ngabid. Al-ngabid di sini juga al-ngalim. Mana loh maksudnya? Ngalim di sini itu mau tadi kan ngalim di sini adalah huwa al-ngabid. Ngabid di sini adalah huwa al-ngalim. Aja di potong maning, ngalim di sini ki orang ngabid, berarti orang gunane nek ngalim tok. Ngabid di sini ki ahli ibadah, bukan ngalim. Ini bahaya. Guru ahli ibadah tok. Al-alim ya abid, ngabid ya ngalim. Cara istilah kemarin, amaliyah yang ilmiah, ilmiah yang amaliyah. Wis. Man fi tariqin litta'allumi yasluku fa ilal jinani lahu tariqun suhila. Manut sapane wong iku yasluku langsung lompat ngambah sapa man fi tariqin ing dalem suwijine dalan litta'allumi krana arep belajar fa ilal jinan mongko nuju marang piro-piro swargane Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu tariqun suhila, lahu kang iku tetep kedue man tariqun utai dalan suhila kang den gampangaken apa tariq. Yani ngarepaken sapa Mbah Musonep man yasluku fi tariqin, manute sapane wong iku yasluku ngambah sapa man fitorikin ing dalam suwijine dalan li ajli ta'allumi krono are belajar sahalallah mongko mudahaken sapa Gusti Allah tariqon lau marang mantorikon ing dalan ilal jinan marang suar pira-pira swargane Allah. Wa hadza utawi kila syi'r man fi tariqin li ta'allumi yasluk
iku muktabas kang den alap min qauli saking dawuh Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Manute sapane wong salaka kang ngambah sapa man tariqan ing dalan yaltamisu kang nuprih sapa man fing dalam tariqan ilman ing ilmu sahala mongko gampangaken sapa Allah Gusti Allah marang man tariqan ing dalan ilal jannati marang swarga. Barang siapa yang mencari, barang siapa yang menuju jalan mencari ilmu, Allah akan mempermudahkan jalan menuju surgane Allah. Tapi urung mlebu surga loh. aja pede, wah nyong wis ngilmi, nyong wis mencari ilmu ini masuk surga. Belum, iki masih memudahkan. Iso juga engko nek wis selesai anu iso juga ora tekan gon. Nek mandek ngene ya. Mandek teng ilmu tok, wis tamat, sekolahnya tamat, setelah itu nggak mau mengamalkan ilmu, nah ini jenenge mandek ya. Nek mandek ya berarti ya mauquf. Nek mauquf innalillahi wa inna ilaihi ya wis wassalam. Ilmu itu resep obat. Nah, resep obat itu harus diminum nek pengen waras. Nek kor nggonduwe tok ilmu, nggonduwe tok ibarate duwe bojo wadon kur disawang tok. Iki rugi ya. Ciri salat wengi kan para sufin kemarin kan bisa merasakan lazat, merasakan halawah, manis, enak tenan ibadah. Iki kan kita sudah tahu. Iki ibaratnya dek duwe bojo wadon ayu banget. Tapi nek ora diamalne, iki wong wedon iki ya kudu digarap, kudu Allahumma barik lana fima razaqtana, kudu dipangan ya. Wong wadon iki kudu dipangan aja gur disawang bae. Oh. Ibaratnya ya wal junun fununun. Duwe bojo pengen duwe anak, kayak wis bojo tapi ora dijima. Iki tapi pengen duwe anak, iki ya jununun fununun. Iki termasuk min jumlatil junun. Padahal gak wong wis duwe ilmu, ibadah jere enak banget, tapi gor disawang-sawang tok. Ora tau diamalna. Ya kira-kira iki jununun fununun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Tirmizi, Imam Tirmizi an Abi Hurairah. Wa qauluhu uta dawuh Gusti Nabi, man salaka tariqan ay hissiyatan, padha uga dalan hissi yang bisa dirasa oleh panca indera. Au maknawi atau maknawi, budal ngaji bisa juga hissi, bisa juga maknawi, mencari ilmu hissi bisa juga maknawi. Ini luasnya ilmu seperti ini. Jadi budal ngaji semisal jaraknya, budal sekolah jaraknya dari Salem menuju ke Majenang ya, setiap dalam hadisnya itu ada wong golek ngilmu atau wong ibadah itu naik gelem golek ngilmu itu akan diberi pahala oleh Allah bikulli khatwah, setiap jangkahan. Lah ana sing takon nang nyong baju ya. Pak anu kae lha iki wis ora musim mlaku, mayoritas nganggo motor. Apa terus pokoknya setiap ubengannya pentil. Bikuli ubengan pentil. Kuwi ibadah. Zaman biyen kan khotwah, zamane biyen ora ana pit, ora ana motor, anane kendaraan roda 4 sapi.
tambah kuda, jaran karo onta. Nah, sekarang kan wis nggak ada. Anane Honda dan Toyota. Lah ini ya bikuli hubungane ban pentil, pentile ban ya. Dimudahkan itu termasuk salah katorikon khisiatan yang bisa dirasakan. Nek maknawiyatan mutolangah meneng lagi tafakur karo bab zakat, misal tafakur bab zakat, wajib zakat kui ada ketika salah satunya sudah, nah, selain zakat fitrah, zakat mal, urudu tijarah, zakat dagangan, itu ketika manjingi khaul kan iso karo angan-angan pikir-pikir. Nah itu maknawiyatan, apa maknawiyatan. Mulanya kan ada cerita masyhur banget ketika waktu niku Imam Syafi'i radhiyallahu an fi manaqibih, dalam manaqibnya beliau Imam Syafi'i ini terkenal masyhur, pemuda tampan, nasabnya bagus, cerdas, halim sekalian, gagah. Siapa sih wanita yang nggak terpesona? Nyuwun sewu, nang riwayatnya itu ada Imam Abu Hanifah punya anak wadon, ngefan, terus iki ya pengikut subscribe-nya, muhibin lah ya, muhibinnya Imam Syafi'i, putrinya siapa? Imam Abu Hanifah. Akhirnya kan penasaran. Saya penasaran, orang bisa ngalim lah, kebetulan yuwafiqu nocoki iki, kebetulan Imam Syafi'i ini ziarah silaturahim ke tempatnya Imam Abu Hanifah dalam satu riwayat itu. Setelah silaturahim, wah, cawah itu kan seneng anaknya Imam Abu Hanifah. Wah, ini mahram iki, kok saya minta tanda tangan lah. Ngefans sih. Akhirnya tenan, ringkas saya cerita malam-malam seperti itu. Setelah itu langsung tanglati tenan. Wanita ini penasaran, kan nginep Imam Syafi'i nginep nang tempatnya Abu Hanifah. Kok bisa ngalim seperti ini? Saya ingin mengetahui kesehariannya, mumpung di rumah saya. Malam itu berbuat apa saja. Akhirnya tenan kayak ngono. Imam Syafi'i nang kamare nyuwun sewu, nang bocah wadon iki diintip kamare. Entah kata-katanya nang kono diintip lah, dilihat, diroa apa nek nganggo dabab, nganggo gedek nggak dibuka kan karena tapi kari nang kana anak gedek ora. Gedek iki kaya aneh-aneh nang Indonesia. Pokoknya diintai, diturokib oleh si wanita tadi, diteliti. Ternyata sehabis sholat Isya Imam Syafi'i langsung Imam Syafi'i meletakkan jambah lambungnya yastaqbilu ilal qiblah, meletakkan lambungnya menghadap kiblat, turu ason-ason. Dia tidur, kepala dihadapkan ke kiblat, kaki nang kanan, kepala di sana kayak kalmayit, tidur. Bar ngisa selesai rampung ramah tamah sama tamu, kembali ke kamar, terus langsung tidur. Wanita ini heran loh, tidur paling kesel dalam perjalanan. Jam 8, jam 10 ngintip maning, loh turu bae. Jam 11 turu bae, jam 12 masih tidur terus. Jare wong alim wong cerdas kok turu iki piye, bingung. Sampai jam 1 turu, jam 2 jam turu, 3
seolah-olah tidur, 4 tidur. Subuh tangi, ora tahajud ya, ora tahajud. Tangi, sholat subuh, langsung si wanita putri Imam Abu Hanifah ini langsung jadi haternya, bukan muhibinnya. Langsung unsubscribe. Iki bahaya. Saya langsung benci seketika ini kepada Imam Syafi'i, katanya ngalim, katanya gini. Faktanya satu malam dia tidur terus. Iki piye iki? Berarti kengalimannya hoak. Akhirnya tenan saya langsung didemo, langsung dibully habis-habisan oleh putrine. Jenengan piye-piye, ringkasnya cerita akhirnya Imam Syafi'i mesem tabassum akhirnya menceritakan ngene lho Nduk, alhamdulillah tadi malam itu saya merumuskan masalah min masail al-fiqhiyah ketika saya meletakkan lambung saya menghadap kiblat sing seolah-olah tidur. Saya baru menyelesaikan 33 masalah fiqhiyah, 33 masalah fiqhiyah. Kaget jimprak. Wah, tidurin jenengan bisa menyelesaikan masalah fikih. Wis. Ini loh sing nang kono dikatakan naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune wong alim kuwi lebih utama daripada wiridane wong pekok bin goblok. Bin bebal, kata-katanya kasar ya karena seperti itu. Akhirnya ketika diberi alasan, ketika membuli akhirnya minta maaf, akhirnya mengakui pancen Imam Syafi'i ini luar biasa. Mulanya dalam kitab nang muqaddimahnya begitu kuatnya manaqibnya Imam Syafi'i, begitu cintanya Imam Syafi'i karo ilmu. Kok mengapa bisa cinta marang ilmu? Karena jaminan iki lho, hadis iki lho sing mau di muka bumi ini malaikat iki nyuwunaken ngapura enggak ada kejaba marang wong golek ilmu. Selain itu ora ngibadah wae ora disuwun, wong ahli ngibadah enggak dimintakan ampun. Tapi nek wong golek ilmu jelas dimintakan ampun. Mulane Imam Ghazali berkata, ketika malaikat saja memintakan ampun, ini berarti derajat yang paling tinggi. Fi carane wa ayu mansib yazidu ala mansib biman tastaghillu malaikatus samawat wal ard bisalat alaih. Derajat mana lagi sing nang kono malaikat saja memintakan ampun, lainnya enggak memintakan ampun, hanya orang yang mencari ilmu. Jadi dewek ngantuk ngaji karo ora paham iki hakikate kaya wiridan. Wis kan arep ngopi, arep ngerokok, wis padha wae karo wiridan. Kekuatan ilmu itu luar biasa. Kekuatan ilmu. Akhirnya kan tiang setri niku akhirnya wis taslim, mandel maning karo Imam Syafi'i. Oh pancen Imam Syafi'i tidurnya saja seolah-olah tidur, tapi bukan tidur, memikirkan masalah. Cara istimbatul hukum, mengambil hukum dari Al-Quran, menggali hukum, nggatuk nih antara ta'arud hadis dan Quran, nyepakat nih antara hadis dan Quran. Ini kan membutuhkan kejernihan berpikir. Ora iso gawe nyantai-nyantai, ora bisa. Ini harus fokus. Kuwi kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Auhuma utawa karo-karone hissiyah au maknawiyah. Itu ya contohnya yang Imam Nawawi, Imam Syafi'i itu contoh dari maknawiyah. Wallahu a'lam. Auhuma utawa karo-karone hissiyatan au maknawiyatan. Ma'an khale bareng.
fatasmulu mongko mengku apa anwa'u thariq pira-pira warnane dalan al-musilah kang nangka akan ila tahsili anwa'il ulum marang ngasilaken pira-pira warnane ulum ad-diniyah kang bangsa agama. Ini ya juga tetap masalah tahsil anwa' al-ulum ad-diniyah. Seolah-olah masih dibedakan ya, agama dan formal. Tapi kita nggak perlu fanatik. Kita nggak boleh ta'assub, fanatik nggak boleh. Soalnya ada hadis ini, innallaha la yu'ayyid hadzal-din. Allah itu sungguh akan menguatkan hadzal-din, agama ini, ayil Islam, agama Islam. Menguatkannya Allah itu akan menguatkan agama Islam ini bukan dengan orang alim, enggak, tapi hadis Gusti Nabi birrajul al-fasik, dengan rajul sing fasik. Engko sing kadang-kadang untuk wong iso ngaji itu kan memerlukan bangunan. Nyuwun sewu, memerlukan bangunan sing nggo ngerancang. Wong arep budal ngaji butuh dalan sing kepenak. Kan ana dalan kan? Jalan aspal. Iki aspal ini untuk menguatkan bangunan pondok akhirnya bisa mencapai ke aspal atau ada acara pengajian agama bisa kuat. Iki mayoritas dibutuhkan rajul-rajul fasik yang banyak. Nyun sewu tukang son gue di lapangan deke ngurungokne pengajian tapi ora paham ya. Ini kadang-kadang ya pada pengajian kayak ngono ya omben-ombenan biasa TM tapi miring biasa. Tapi lamun toh nggak ada tukang son nggak jadi pengajian. Jadi Allah itu menguatkan agama itu bukan bil alim tapi birojulil fasik yang membangun jalan akhirnya nggo fasilitas ngaji kepenak. Kuwi mayoritas pekerja-pekerja. Kadang-kadang bulan Ramadan malah ngerokok. Wah. Tapi itu didukung nang Gusti Allah nang hati saya. Bukan didukung orang ya gitu ya. Orang apa? Enggak didukung kan enggak. Untuk gambaran enggak, intinya hadis ini kita tidak boleh menganggap remeh orang lain lah ya. Enggak oleh kita itu wah kamu enggak bagus. Enggak boleh. Enggak boleh. Lantaran sing ana dalan iki ya iki rajulul fasik, perlu ada rajulul fasik itu perlu adane wong elek iki perlu, ora apik kabeh. Lha kadang proyek jalan akhirnya ada nang kono korupsi ngono ya. Akhirnya tapi jalan dadi walaupun dikorupsi. Ini kan perlu. Seolah-olah hadis innallah la yu'ayyid hadzal-din birrajulil fasik. Nyuwun sewu, dengan adanya ziarah Wali Songo, agama semakin berkembang bagus. Akhirnya kurang pembangunan dana di masjid, kurang pembangunan dana masjid kurang, akhirnya daerah sekitar atau gawe apalah musola atau gawe kamar mandi, akhirnya panitia mengadakan ziarah Wali Songo. Akhirnya ziarah Wali Songo berapa bis, nanti keuntungan dari ziarah ini nanti dialokasikan ke pembangunan. Ziarah ini perlu bis ini perlu sing nyupir. Nek bis orang yang sing nyupir ora sida ziarah, nggak iso sunnah ziarah wali, nggak ada supir. Tapi mayoritas supir bis pada sing ahli ziarah, sing wong tukang ziarah, sing salat jamak ya jamak, tapi tukang bis nyantai-nyantai bae, malah rokokan, dideleng kaya ora sembayang, tembe tekak blek nang kene dek langsung gloso, langsung madang ngopi, langsung turu, langsung bablas, numpak mobil maning langsung nyupiri. Iya ora? Hah? Tapi ora perlu suudon iki, jangan-jangan sholat nang Mekah ya. Ya. Tapi kok enggak, ketika hati kita enggak suudon,
kita harus husnudon, kok sulit temen loh ngerti kayak ngono. Lah ini kan agama bisa kuat, ini harus ada birrajulil fasik. Mulane jangan menghina. Jadi nek ketemu wong model kaya ngono, pancen Rika ki ditakdir kon kaya ngene lho. Wis istiqomah kaya ngene bae. Mulane menanggapi masalah itu ditanggapi yang ringan-ringan ae. Kayak kemarin ya wis suwe lah aku sering-sering tak critakne ketika wong dolan nyong. Wong gunung malah asli nangis tenan bahwa dirinya itu belum melaksanakan sholat. Nek sedekah gelem, tapi jujur Mas, saya itu belum mengerjakan sholat Jumatan ya belum. Urung nglakoni sembahyang. Nang aku ya, wah dasare sembahyang ora wajib. Ayo nang aku langsung ngomong orang narika ora wajib, nggo ngapa sembahyang. Jere kiai kayak Mas. Wajib, kiai mah kayak goblok. Kok iso kayak gue? Saya pancing kan. Iso kayak gue. Sembahyang gue wajib ngalal ngakil cara hukum fikih bagi mereka yang berakal. Meneng we. Orang ngerti wonge muring-muring nang aku bar. Wah, sialan nyong kentir apa Mas? Ya kita fikih kan ngalal ngakil. Bagi sholat itu wajibnya bagi orang yang berakal. Nek sampai orang sembahyang iki kira-kira ghairu akil. Ya ora apa-apa, langsung pamitan. Wis orang ngono aku maning. Ya pancen di dalam kitab fikih wajib sembahyang salah sijine harus al-baligh al-ngakil. Nek kira-kira awakmu ora sembahyang iki berarti ghairu akil. Nah ghairu akil berarti kal ghanam. Kayak wedhus, kal ibil. Arep ora sembahyang ya ora apa-apa. Sing dasar sing sembahyang kuwi wajibe bagi mereka yang berakal. Wong cekakan misu-misu akhirnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaulu tawida Mbah Musana rupane yaltamisu fihi ilman ayatlubu fi dzalika tariq. Ayatlubu tegese murih sapa man. Fi dzalika tariq ing dalem mengkono-mengkono dalan murih-murih ilman ing ilmu nafi'an kang mangfangati sawaun. Padha uga jala kang agung apa ilmu auqalla utawa ana semanane akeh au jala utawa sedidik apa ilmu wa qalu tadawi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahalallahu ta'ala jannah ai fid dunya tegese ing dalam dunya bi ayu wafiqau gambar yen to paring pertolongan sapa Allah ing man lil amal as-shalih marang amal kang saleh wa fil akhirat lan ing dalam akhirat bi anyasluka gambar yen to ngambah sapa man bihi klan ngilmu torikon ing dalan la su'ubata kang ora angel iku mujud fi ing dalam torik hatta yadkhula sehingga manjing sapa man al jannata ing swarga amin saliman khali kang selamat wa basababu zaliku tawi sebabe mengkono-mengkono la su'ubah iku annal ilma temen setuhune ilmu iku innama yuhasilang pesti lengaselaken iku innama yahsulu angin pasti nengas bisa hasil apa ilmu bita'abin kelawan kangelan wanasobin lan rekoso. Mencari ilmu itu sulit, tapi tujuan ilmu itu untuk mempermudah. Ilo golet ngilmu wi pancen angel sulit. Kanca-kancane pada orang ngaji kon ngaji kan pegah nang awak ya. Pegah seporete ya. Pegah ya. Penake mbok nang alun-alun nang kafe ngopi nang kafene Pak Tato sandinge Pak Tato utawa moji tuku 7.000 jagonge 3 jam ngene.
Malah kon ngaji kayak ngene. Nah, kan tidak sesuai dengan nafsu. Ini pancen golek ilmu ki taab, tapi tujuannya supaya ilmu ini mempermudah. Ilmu itu bukan mempersulit, nah. Ilmu itu untuk mempermudah sesuatu. Ilmu itu untuk menjadi solusi sesuatu. Wong ora pemahamane wong salat kudu karo sembahyang karena dia belum punya ilmu. Akhirnya wis ndang ilmu. Oh, orang mampu ngadeg ya wis karo jagong bae. Lagi aras-arasen lagi sembahyang sunat ya wis lah karo jagong bae. Kan mempermudah iki asline ndang ilmu. Ora lumrahe wong ngadeg salat sunat ngadeg lah tegawe penak bae lah awake ben enak salat tarawih karo jagong. Kan ora apa-apa kan? Ora apa-apa kan? Ilmu itu untuk mempermudah, tapi jangan dipermudah. Salat tarawih karo jagong enggak apa-apa. Yang bagus salat tarawih jagong, wah viral. Salat tarawih karo jagong ora apa-apa, ini kan masalah sunnah. Yang wajib itu ketika sholat wajib. Ini kan mempermudah. Ini kan perlu pengetahuan. Nek wong orang ngerti iki ya akhirnya harus kudu ngadeg bae kan. Akhirnya karena nggak punya ilmu, akhirnya hidupnya susah sendiri. Pancen, tapi ingat, ilmu pertama kali mendapatkannya itu adalah ta'ab. Iki sesuai dawuh Nabi Musa sing diceritakan nang Allah Subhanahu wa taala nalikane merguru arep merguru nang Nabiullah Khidir alaihis salam. Ya kan nang kata-kata nih kan Allah makulina kalan sungguh saya ketika menuntut ilmu ke Nabi Khidir itu sulit sekali. Nasoba sangat sulit sekali. Padahal Nabi Musa itu tidak pernah mengeluh sama sekali. Menghadapi kaum, menghadapi Fir'aun, menghadapi siapa mawon enggak pernah susah. Tapi ketika ngolet ngilmu susah banget. Itu Nabi Musa berarti menunjukkan pancen ngolet ngilmu itu susah. Satu, harus mufaraqatul ahibbah. Misai sing wong diseneng-senengi nang dusune nang pacare mufaraqah tinggal. Wayahe kumpul-kumpul karo bapak Ramadan karo bapake karo biyunge buka kepenak ora masak tinggal nang kene langka apa-apa. Laisal ahl, laisal pacar, laisal fulus. Gak ada semua, tapi anane ilmu. Tapi ya Gusti Allah moga-moga mempermudahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahabbul a'mal utawi luweh den seneng-senengine ngamal iku ahmazu luweh rekoso-rekosone ngamal. Paling dicintai cintanya amal itu adalah amal yang mendapatkannya itu sulit. Nah, wanita itu paling jos itu ketika didapatkan sulit. Tapi kalau wanita nang pinggir jalan penak wae derang. Ahabbul a'mal ahmazuha. Jadi semakin kamu ditolak jangan gentar. Selama urung ping pitu, minimal ping pitu, tawaf itu bisa sah untuk ping pitu. Jadi ditolak untuk ping pitu disit. Baru sah kuwi jenenge tawaf. Tawaf kuwi mubeng-mubeng. Jadi cintane mubeng-mubeng sampai ping pitu. Bilha al-muhmalah wa za al-mujama'ai asyaq wa tegese luweh rekosone amal. Faman mongko tesapane wong iku tahammala kang nanggung sapa man al-masyaqqata ing rekoso fi tahsilil ilmi ing dalem ngasilaken ilmu sahala mongko gampangaken sapa Allah Gusti Allah marang man tariqan ing dalan ilal jannati marang swarga. Wa zahirul hadis uta pertelane hadis iku yaqtadi natrapi apa zahirul hadis ana ing temene kelakuan iku tabuh
maka urut-urutaken apa zalika mengkono-mengkono man tahammal maling atase man wa ilam yahsul senajan toh ora hasil apa wa ilam yahsul senajan toh ora ngasilaken sapa man al matlub ing barang kang den purih faman mongko tesapane mengku bazalan nyerahaken sapa man al juhda ing kekuatan biniyatin lan niat sofiyatin kang murni wa ilam yahsul senajan toh ora ngasilaken sapa man wa ilam yuhasil senajan ora ngasilaken sapa man sayan ing suwiji-wiji linahwi biladatin baladah krana sepadane bodho yahsulu mongko hasil kudu man apa al jazaa'u biwalas al maut kang den janji-janji bi kelawan ilman bi lan man li adami taksirihi krana ora ana pepekane man barang siapa mencari ilmu berusaha keras dengan niat yang suci walaupun dia tidak menghasilkan ilmu mondoknya wis suwe tapi ora uli apa-apa tapi mempeng tenan deh biniyatin sofia karena faktor X karena apa nyuwun sewu uteke pas-pasan iki apakah ganjarane uli tetap yahsul lahul jaza al maud dia akan mendapatkan pahala karena apa dia mencarinya sulit Allah itu seneng nek kawulane nyawang mandan rekasa. Jadi Gusti Allah ki seneng nek nang aku lah didhawuhi nang ramane Gusti Allah ki seneng nek ndeleng kawulane rekasa. Engko akhire rekasa akhire Gusti kula niki wis kangelen mondok suwe tapi bodoh-bodoh bae. Allah itu seneng rintihan-rintihan itu suka. Jadi wong golet ekonomi susah akhirnya dia nangis. Gusti aja ingin berlama-lama dengar rintihan seperti itu. Nah, dewek kan pengen ndang cepet hilang rintihan itu ya. Tapi Allah ingin seneng kayak ngono ki ngerti. Jana kowe ngrintih wae. Karena apa? Di dalam rintihan itu dia sadar akan bahwa dia annalahu rabban. Dia punya Tuhan. Soalnya kadang-kadang nek wong ora tau ngrintih biasanya akeh-akeh kelalen karo annalahu Rabban. Mulane Ba'du Sufi dalam hikamnya itu saya itu kalau dicoba oleh Allah coba melarat saya nggak takut tapi yang paling takut ketika dicoba kaya saya takut ini fakta loh bocah pondok nek orang duit istiqomah nang pondok arep lunga nang ndi ora apa-apa tapi nek duit LB punya alun-alun punya, ngopi punya. Iki berarti al-afdal al-faqru abadan. Mulane al-faqah Ibnu Athaillah dawuh al-faqah wurudul faqah ayadul muridin. Nek pas nalikane ora nyekel duit itu hari besarnya seorang murid, hari besarnya salik. Bagaimana kita menanggapi hari Lebaran? Senang, berarti nek melarat dewek kudu seneng, kudu bahagia. Kalau kita miskin itu kudu bahagia dengan kemiskinan. Ngono orang pernah krungu mbok harus digawe. Dan daripada wis melarat orang bahagia kan rugi wis kere orang nyekel duit uripe ora happy. Ya melarat happy kan. Ya aslinya masalahnya akeh banget lah ya. Akhirnya digawe guyu-guyu bae ngaji. Aslinya pikir mumet banget ya. Arab lebaran, langka fulus, bahwa mampus. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita tetap boleh ganjaran. Sing penting ngadamu taksir. Enggak pepeko wonge. Lakin idza hasala, lakin idza hasala. Tetapi nih lamun toh ngasilaken sapa man al maksud ing barang kang tuju, seandainya dia itu mencari ilmu akhirnya dia menghasilkan ilmu tadi karena mengkono apa lakin idza hasal iku ala luhur wali ba'dihim lan iku tetep kedua sebagian syu'ara utawa wong ulama al ilmu tawidau al ilmu al-ilmu nurun fala tuhmil majalisahu
wa amal jamilan yara fal fadlu fil amal la tarqudil laila ma fin naumi faidah la taksulan tarol khirmana fil kasal al ngilmu tawi ngilmu iku nurun lir kadya cahaya fala tuhmil mongko aja nganggurna sapa sira majalis ing pira-pira majelis ilmu itu cahaya, maka dimanapun kita berada jangan kosongkan majelis-majelis ilmu, harus diisi. Wa amalan ngamalo sapa sira jamilan ing ngamal kang sae fal fadl utai utamane iku fil amal dalam ngamalaken ilmu. Nek wis ulih ilmu amalkan. La tarqut aja mbatang ngene ya. Aja mbatang sapa sira al-laila ing dalam waktu wengi. Maafin naumi ora ana iku tetep ing dalam turu faidatun uta faedah. Faedah itu siapa ya? Ya gur nuruti nafsu. Ora oleh duit. Uli mumet. Latak sulan ojo rasa-rasen temen sapa sira taro ningali sapa sira al khirmana ing kinalingane rahmat fil kasal ing dalem aras-arasen. Getun kuwi mesti engko nek dhewek aras-arasen engko getune nang mburi. Mesti kena ya diwaca sangka innal ilah wa kuluman sampai al ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Innal ilaha wa ahla kulli samaihi wal arda hadal hudama namlil fala kullu yusalli ya habiban ala alladhi qad alima al khairal inasa muhassila man fi tariqin lita'allum yasluku fa ilal jinani lahu tariqun suhila al ilmu nurun fala tuhmil majalisahu wa amal jamilan yara fal fadlu fil amal la tarqudil laila ma fin naumi faidah la taksulan daral hirmana fil kasal. Taqabbal bisiril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya betul. Allah ya sholli wa salim daiman.